nasida mangadopi Tuhan angka na masa ni Tuhan, asa boi nasida mandalani ngolu nasida Tuhan di ari-ari na mangihut. Mauliate Tuhan. Angka ulaon na mangihut Tuhan, sahat tu ujung. Boha ma tongtong na mangaramoti hami. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Di hita andorang so marende di hita, diberikan kepada keluarga, adik-adikku, juga itu ya. Di sini kesempatan huria memberikan untuk melayat yang terakhir kali. Tu hita na marhorong ni roha, boi ma hita mangaliat sian on, sian on ma, molo keluarga tetap ma isi. Laos marende ma hita.